1er août 1800, la nuit, au cimetière, près du tombeau de sa mère. Oh nuit, oh, couvre-moi de ta noire épaisseur. Demain, quoi, c'est demain que j'emmène ma sœur. Demain j'aurai quitté pour jamais cette terre. Sous sépulcre où mon âme entre auprès de ma mère. Ah, sur ce lit d'argile où sa dépouille dort, n'ayant entré le moi que ce rideau de mort. Cette couche de cendre, hélas, si peu profonde, qu'un cœur soulèverait et qui sépare un monde. Nuit qui devient mon jour, laisse-moi me coucher près du sol remué d'hier et le toucher. M'enivrer de tristesse ainsi que d'une joie. Écouter ce qu'au cœur de là-bas Dieu m'envoie, et la bouche collée au sol mystérieux, le pétrir de mes mains, la rosée de mes yeux. Béni sois-tu, mon cœur, et toi, ma foi divine, de me parler si haut, si fort dans la poitrine, en ce moment où l'œil ne voit que le trépas. Que serais-je, grand Dieu, si vous ne parliez pas? Si de mon seul instinct l'infaillible espérance ne me répondez pas que tout n'est qu'apparence, qu'un peu d'argile ici sur l'argile jetée n'ensevelit pas l'âme et l'immortalité. Que la vie, un moment détourné en sa course, ne s'anéantit pas en montant sa source, ainsi que le rayon qui s'enfuit de nos yeux ne s'éteint pas là-haut en remontant aux cieux. Non, tu vis, tu m'entends, tu me réponds, tu m'aimes. Nos places ont changé, nos rapports sont les mêmes. Âme qui fut ma mère, oh, parle, parle-moi. Ma conversation est au ciel avec toi. Seulement ici-bas, séparés par l'absence, nos cœurs qui se cherchaient souffraient de la distance. Tu m'entends maintenant de partout. Ton regard ne connaît plus ni lieu, ni retour, ni départ. Ton amour ne tient plus dans ce doux cœur de femme, mais comme une atmosphère enveloppe mon âme. Aussi, sur ce gazon mouillé de mes regrets, si je viens dans la nuit te pleurer de plus près, ce n'est pas que mon cœur rêve que cette cendre se réchauffe à mon souffle et puisse mieux m'entendre. Non, c'est l'aveugle instinct de la tendre douleur qui mène à notre insu les pieds où va le cœur. Et l'illusion que le regret embrasse nous fait chercher encore le pas où fut la trace. Oh, couler, mon cœur, épanche-toi. Ô terre, bois mes pleurs, c'est encore moi. Ô sol de mon berceau, que ne puis-je te rendre, ce corps pétri de toi, que ne puis-je répandre toute ma vie en eau de mes yeux épuisés, restituer ces pleurs où je les épuisais, comme le filet d'eau qui, lassé de sa course, tarit rentre en terre à 2 pas de sa source. Mère, sous ton regard de tendresse interdit, non, tu ne savais pas, je ne t'ai jamais dit, je ne me suis jamais dit peut-être moi-même. C'est quand on a perdu qu'on sait comment on aime. Non, je ne savais pas, je ne dirai jamais de quelle âme de fils, ô mère, je t'aimais. L'aimer, mais pour l'aimer étais-je un autre qu'elle? N'étais-je pas nourri du sucre de sa mamelle, éclos de son amour, réchauffé dans son flanc, la moelle de ses os, le plus pur de son sang? L'air qu'elle respirait dans sa chaste poitrine ne fut-il pas neuf, moi, celui de ma narine? De son cœur près du mien, le moindre battement ne m'inspirait-il pas le même sentiment? Mon corps n'était-il pas tout son corps, et mon âme, un foyer emprunté qu'allume une autre flamme? Cette âme du ciel, chaque vibration, en me communiquant la même impulsion, imprimait-elle pas à ma jeune pensée la même impression en moi recommencée? Comme un son dans les sons imprime un même accord, ou comme un flot du flot reçoit le pli du bord. Cette pensée, ainsi de la sienne venue, est-ce une âme qui naît, une qui continue? Plus tard, quand, bercé, grandi sur tes genoux, mon oreille s'ouvrait à tes accents si doux, que du monde et du ciel l'obscure intelligence, à travers ton sourire éclairait mon enfance, que tes saintes leçons façonnaient ma raison, que le bord de ta robe était mon horizon, et que toute mon âme, attentive à la tienne, n'était que la lueur d'une autre dans la mienne. Oh mère, qui pouvait démêler d'un regard cette existence à deux, faire à chacun sa part, distinguer toi de moi dans cette âme commune, restituer en deux ce qui sentait en une, dans nos doubles clartés voir laquelle avait lui, et, sans mentir au ciel, dire
C'est elle ou lui? Aussi, qu'étais-je ici que ta vivante image? Ton œil semblait avoir façonné mon visage. Jeune, dans la maison, ne distinguait pas le timbre de nos voix ni le bruit de nos pas. Par le frémissement de chaque même idée, dans le même moment, notre âme était ridée. Le même sentiment battait dans nos deux cœurs. Si tu devais pleurer, mes yeux roulaient des pleurs. S'il passait sur mon front quelques fraîches pensées, un sourire avant moi, ta lèvre était plissée. Un en deux, toi le tronc, moi le tendre rameau. Toi la voix, moi le son, toi la source et moi l'eau. Union si profonde et si forte des âmes, que Dieu seul peut de l'œil en démêler les trames, que lui seul peut savoir, en sondant nos deux cœurs, si c'est toi qui survis ou si c'est moi qui meurs. Meurs, oh non, car je crois. Meurs, oh non, car tu vis. Ma mère, dans ta mort, je suis encore ton fils. Dans l'éternel bonheur où la vertu t'appelle, un ciel remplirait-il une âme maternelle? Non. Si Dieu lui donnait le ciel sans son enfant, son cœur demanderait son fils sous le néant. Ah, je crois au néant plutôt qu'à ton absence. Sur la foi de mon cœur, je marche en ta présence. Je sens ce cœur brûlant sous ta main s'apaiser. Mon front baissé frémit comme sous ton baiser. Ah, tous ceux qui s'aiment et de tous ceux qui prient, la présence est en Dieu, car Dieu, c'est leur patrie.